Wel, Steve, mae'r grŵp Celt i fod yn mynd ers dipyn o amser rwan. Beth hanes y grŵp o'r cychwyn? Wel, jyst hogiau'n ddechrau band yn ysgol, chi. Yn ddechrau neud gigs bach am y gadw, King's Head, a practisio fo'r rhan fwy amser. Ti'n gael pethau'n iawn. Cyn i fi ddod i ganu at nhw, chi de? Ond dwi'n meddwl yn King's Head o'n i gyntaf. Canu fo'r Celt. Dwi'n meddwl eitha lawr o dda iawn sy'n gysgu to hanner oedd nhw. Ti'n meddwl fod fyma'n le bach da, ardal dda i gael ysbrydoliaeth am gynion? Ysbrydoliaeth, dwi'n gwybod. Wel. Dwi'n gwybod, mae le da i ddechrau chwarae, acos mae gymaint o, ers 10 blynedd rhan, mae gymaint o musicians yma. So, os ti'n mynd all, mae yna rhywun siŵr o fod yma sy'n gwybod union beth ti'n eisiau gwybod lle ti'n dysgu chdi. Ond i sgwennu'r canion, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl lle ti'n dod os ti'n sgwennu'r gan ydy, ond dwi'n meddwl beth ti'n sgwennu amdano, ti'n eisiau sgwennu am llechi a mynyddol, felly fel yma di'r lle, de. Ti'n meddwl fod yn bwysig fod y caneuon yn accessible? Ti'n meddwl fod y diwn yn taro rhywun yn syth? O, yndi. Swn i'n fel. Neu partio'r gan. Fel a, wedi di newid tameidio yno fo, ond rhaid chdi gael rhyw certain lle yn y gan sy'n Catch yno, ie, catchy chi. Wel, dwi wedi dweud bob tro, dyna beth yw'r bwysig am y gan ydy be mae pobl yn mynd i rhywbannu a maen nhw'n cyrraedd o'na. Sa'n neb jyst yn hymian riff gitar. Be maen nhw'n hymian ydy y melody i'r gan. Dyna beth yw'r bwysig am bob un can sgynna ni ydy jyst bod y melody yn cryf. Cysgu dan y